Om Swastiastu. Semeton, pirangan tidang jadi masatwa nge? Satuan tidang sange memurda irare angon. Kacerita ada anak cerit wani mengadan irare angon. Geginane sesai-sai ngangon kebo. Sambil mengangon, ya buin ngelah kebisan duak saja nih yang ngambar apa celuero, ngambar beburon, ngambar wayang-wayangan, tur ngambar manusia masih ya bisa. Nuju dina anu ngambar laris ya anak lu di tanah ini. Mimi Dewa Ratu jegek saja penaden gambaran yone. Itu lantas gambaran yone keadaannya ni lubang kuri. Timpal-timpalnya irare angon ngoni ngalin gambaran yone nganti dan usapina. Gelis cerita rauh makin ida anak agung sedang ida melelungan mata tulupan kutongos rare angon nganggon kesiap ida anak agung nyingakin gambaran anak lu cekek tiga ranis ida anak agung tiga jering-jering aja bekerja nyen aningan gambaran anak lu cekek buka kene wed aneh besar rari angon ratu raris ida anak agung ngandika teken irari angon cong rari angon apa saja cai aningan gambar anak lu cekek buka gitu men dijo cai tay nepukin anak lu ngatur teken gelang inge patut ratu tidiang wantah ngardi gambaran punika nanging nentenanan tidiang mangi anak istri punika tidiang wantah ngawang-ngawang ratu. Nah aman keto aliang telah jani anak lu totonan aman pusing cai nidang mati ngemasin cai tutup lantas irare angon sebet tegene dewe. Beli cerita ngejalan irare angon lantas mulih ne nakat juman takoni tekene bendi jening rare angon ngubah kene sebab jening nung orang ajak memeli tiang utus oleh ida anak agung malih anak lu sane maadan nilu bangkurime. Belis cerita petang sangit sampun sirap lantas irare angon disirape irare angon ngimpi kata dolin oleh ida batara ngandika jening rare angon du jening kewa ditu nuak rorene ngajak kanginan ditu tengos yane nilu bangkuri dan sakit irare angon sakit subuh sembengan bangun lantas irare angon ngalih memene lakar ngorang luas jo tur ipiane ninah buka gitu ngagresonan memene ngainan pianak ni bekel gelis cerita majalan lantas irare angon nuwat rurung ngajak nganginan negat lantas irare angon di padukuhan
Ditu ira reangon nupukin danu entu kone maadan danu gerdi tirtani toyo endi di tengahin danu misipi gede-gede pada gira iya mencanda bungan tunjengnya medang kembang antik-antikane mau sarwa miyik-miyik monyim kedese saling sautin entu maka cina para janone apik mereresik maawinan asri terlestari kewentenan dandu punika gelis jarita matur randas ira reangon jero duko pirang tuken jero duko sira nika anak cerai beraganan meriki matur lantas ira reangon careng jero duko tidiang wantah rareangon tidiang kautus oleh ide anak agung mererah anak istri sane mewasta nih bangkuri jero duko ijen tidiang medulungan riki jero duko jening rareangon Docening semanang saya ne bapo cani nujuang Thomas yoni nilu bangkuri Ditu buncuk gondongnya nanging sengko Thomas yoni ni bapo ngalah manik sesirap ni bakalan jening luas jani kemejening mejalan gelis cerita mejalan lantas irare angan nekat di bongkol gunungnya niki Riko enten macam sane gede-gede di bangkiang gunungan Riko enten lelipi sane gede-gede di muncul gunungan Riko enten raksasa lewani gede-gede ditu lantas irare angon ingat teken bekal manik sesirap ditu lantas irare angon ngandongan manik sesirap bentuk kasar sirap lantas sami gegebagane ditu lantas irare angon nuwut gunung ngantek lantas irare angon dimuncuk gunung kecundung ia teken di lubang kuri ngan saja irare angon netekin beban yang di lubang kuri cetatuk cara dibuka gambarane ditu lantas irare angon nuturan sampai tekan iya ni kono lakar katuran kepanegara teken hidup anak aku ni lubang kuri satu gelis cerita nuanan gunung makin irare angon teken ni lubang kuri ngandak yang tengahan gunungnya tiga duwe wenten raksasa magreng kewasto gede-gede pisan akeh pisan itu ingat malih irare angon nungelah manik ento ane maadan manik piye manik sesirap manik atmo manik labar manik api enteng lantas manik toton konyangan sabrak mati lantas sonyangan raksasa magreng itu gelis cerita mejalan jali irare angon teken lubang kuri nekat lantas ia di pedukuhan ditu lantas irare angon matur teken jero duko sampun tidiang presida kecunduk sarang di lubang kuri sani mangkin dijanjaki ngelungsur mempamit jero duko mesahur makin jero duko jeneng rari angon nebato ngelah pianak yo ini lo ngakar jatuh karma yang bapak deken jero irari angon setunggu gelis cerita mapamit lantas irari angon nile pangkuri teken ini nile Ngejalan lantas
ia ke pondok. Ngantek di pondok, tepukin teken memene, liang saja kena memene irareangan, nepukin pianakne selamat rahayu tekor luas jom. Gelis cerita, buen manine nangkil lantas irareangan papuri, ngajak ia di lubang puri. Nekat di puri, ngon saja itu anak agung ngantenan ilu bangkuri teken irare angon nanging sengit malah itu anak agung burin lantas irare angon kok utus ngalih macan teken agung itu irare angon burin nyepetin dewe masa selin dewe gelis cerita majalah irari angon ulehne nakal jumani takolina teken kurenane dengan irari angon udah kene sebang belina nang tuturan ajak dia beli mesahut irari angon adi mulai melita utus oleh ide anak agung mayat macan tekenik naga adi nah aman gitu beli sebeli semanang saya ni dia ngelah manik astagina paican bapa duti tiang di padukuhan manik astagina apang dadi macan apang dadi naga sebentar jak diniki wenten macan gede wenten naga ngokok ikut ni ketak-ketak gelis cerita majalah lantas irareangon ngapurian ngajak macan tekeni naga ngancak dipuri poblasan sami penangkilani jejak nepoke macan nepoke naga daler ida anake aku ngejar niki saha ida ngandika gediang dan ida anake aku mau pamit lantas irareangon ngapo macan tekeni naga itu dekat jumane pas dua macan teken naga teken kurenane irareangon macan dadi lesung naga dadi blue gelis cerita buen malinane buen irareangon nangkil kepuri nantap dipuri malih sengit itu anak aku burin lantas irareangon kok utus ngalih tabuan sirah hingga begitu mau pamit lantas irareangon ngantek cumane nutur teken kuranane ngangen somah niki ngambil omah tabuan ane gede nomor kuongan siapa gelis cerita menagi malih irareangon ngapurian ngabe omah tabuan ane gede punika ngantek lantas dipuri buka omah tabuan punika wang saha ngancel angan ido anake agung laris ido anake agung lali tekene anggeng buwe marinane lebar laris ido anake agung ningah ida anake agung lebar irareangon nangkil kepuri ngalih iya nilu bangkuri anggon kurenan sepeninggal ya ida anak agung saya waktu kesaktian irareangon kasut tipu lantas irareangon keadaban ratu oleh panjaga inggih ida dane sareng sami yen ngrereh sukseman sapua puniki iraga mangga presida mulat sarira sampunan medwepi kayun sekadi ida sang prabu sanewantah nyapa kadi aku yen turah kadi mangkin otoriter kebawas banget titiang lungsur ing ida dane mangga nulat sekadi toyan danune sane
ening suci nirmala sane presiden membertani para jano sarang-sarang yening kecape bawas ke sastra gumawe suksemaning mana inggih asapunika titiang presiden wedar satwa irare angon puputan tidiang antuk parama santi. Om Santi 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 Om